Bun on! Il 2025 è finalmaing co e bainvegna ti emprem Minisguard da quest onn. Ad uonn spetgan puspei massa cullas caussas. Jau selegrel schon oz da dir en vacanzas. Vai zar in bui da neua. Ed jeu poi gnanc spitgar sin che l'estate puspei cheu. Ed ia ma leg sen bleras e coolas emissiuns di Minisguard. A ti? Sin tge selegras ti? Quei vein nus era dumandau als affons ch'ein stai el di del futur. Eu selegrel è in niev onn e novas schanzas. Che vegn pli veglia e che dat me bia da marar e da far. Da far sport ed simplamain da ver plascher vid la vita. Da vair legher cun ils collegs. Sin in niev onn halt, sin miu natalezi ed silla scola. Che vegn pli veglia. E m'allegra mai sul nouv onn e chi dà blera festa. Also io s'allegra me segir che ei halt in nov onn ch'ins san far tut meglier, also che lu sco ina nova entschatta. Che jeu vegn pli gronds ed jeu fetsch adina dapli erfahrungen. Ins sez in tuots, hai per exempel per also tschern vegn halt 13 ed in settivla classa. Sun quei m'allegri. Gianni, che hast? Sas, ella ha priu avon buc pli aschi bia dul Giuan. Cau Gianni, prendi ina mandarina. Quei aber ina clementina. E ti, Anna, ti peis ti avant quest'onn? Ti, jeu priu avon nuot per uonn. Io sun aunc mai vegnida da tener en in propiest. E te, ti has te te pigli avant pil 2025? Miu propiest pel 2021 ei emprender pli bia ad tener len quel cun motivar mei sesezza. Forza da buc gurir schi bia gnü quei tener en el mez sch'ins setegn lu anavos. Jau vul stau star saun, jau vul trenar bia ed bien. Ch'jeu pren halt la scola schon è serius, aber uss buc memia serius. Da vegnir pli bun en scola. Che sun vegn aunc meglier per el sanudar ed che jeu sun stundel schi buna sco jeu sun uss en scola. At sai gnanc tge che las famiglias uschè atnuain. Jau vi halt empruar dad dapi bia breigia in scola. Adina guardar cha tschellas vaja bain e era mai bain, perche cha scha mai nu vaja bain, lura lura uschè dit, lura nu vaja nana cun ellas bain. Jau pren avon dad ir pli bia cul tgaun a spass. Fa meglier urnar la chombra. Perche eu fetsch adina il weigern da far uorden ed lu sto adina la mumma tener il baffai ed auch di dà in tec no che sta di dà. Also in se es que bun, also eu chat uschè bun scu ch'el sun uossa e sun uschè cuntainta scu chi'd es. Che cool! La Diana è semplamein schon cuntenza sco jeu, negins giavischs, sco ei sto esser. A ti Elina, has ti in giavisch per quei onn? Ah, igl es puspè da gugent a tschagna cun mias ameias. Ed jeu mass u bugen puspei ina ga d'in concert. Oh vus, jau giavischà semplamein ina ga ina mandarina senza cocs. Oh Gianni! Quei ei ina clementina. Perché una mandarina? Ah, gie, clementina. Giavischel mi propi chi vegn in bien unviern. Per meis concarstgauns giavisch jeu che mon buc memia fetg la gnarva ad els. Per miu animal che è in giat giavisch jeu bien ruaus per da dormir adina. Jau giavischel per tut ils carstgauns ed auters animals ch'els stattan era saun. Che i stattan sauns ed chi vegnan vegls e che sajan far bia cun els ed per miu mizi ch'ella stat sauna ed ch'ella vegn fetg veglia. Also jeu giavischel per mes concarstgauns che ei ein ventireivels ed i va bein ad els. Meis giavüsch es cha las bestias nu mouran uschè bler e restan tuot san e frisch. Also con scolars chaja tegna adüna il contact e cha resta bun uschè also senza uschè dispütta. Jeu sperel che ein è fetg cuntents che stattan bein ed han halt einfach fetg bein. Tgei sin sun tias giavüschs per tut il mund? Jeu giavischel ch'i dat buca bia catastrofas, che tut ils cristians san viver en pasch. Che dat buc pli schi bia uiara. Et che il clima va buc schi spert. Ch'i dat pli pauc uiara. Che ils paupers carstgauns han da miar avunda et che stattan atgnamain cun quai ch'i han è ventireivels. Che la guerra smetta e sche no pudain das-ch viver plü bler. Alcun es unfair, per exaimpel là e mi sun i pü povers e co pü also hai scha's chapischa me. Chi rumpa bu o puspei sche tgei sco corona et che de ch'ins prenda risguard til sin tot. Che i dat eben naginas uiaras e che i dat ina massa naiv. Etwas lässig. Pi paca ghera e da ple necf. Ja, uschè il mond plaschess er a me. Ad è semplamain mandarinas senza cocs. Oh man, Gianni, contas gastans am dir ti? Quai è ina clementina, bo ina mandarina. Mandarinas, clementinas. Che importi, che già bain la fin finala. Tot il medem. Bitch. Minch'on cu ei vegn unviern survegnin nus tuttas e tuts visetas dallas enconuschentas rumalinas Clara Clementina ed Magdalena Mandarina. Hallo. Ciao te. Clara Clementina e Magdalena Mandarina vegnan omisduas dalla regiun entuorn il mar Mediterran. Propi ditg stattan ellas buc frestgas. Perquai stuein nus egrat migliar ellas cu ei ein madiras. Pia cu ei tier nus aunc freid ed unviern. Las duas rumalinas ein è plein vitamin C ed aschia gidan ellas nus da star sauns duront ils meins freids. Sin l'emprema egliada vesan ellas o fetg sumegliontas. Mo sch'ins mira exact, datti lu schon ina ni l'autra differenza. Lein entscheiver cun Clara Clementina. Ella ei ina mischeida dalla mandarina e dalla orangia amara. Scuviert ha ella il pader Clement avon varga tschien onns. Suenter el ha la Clement ina lu era siu num. La Clementina ha in pèr avantatgs cumprigliau cun la sora la mandarina. Ella ha dapli tocca, pia nov tochen 12, e gusta empau pli dultsch. Hihi. Ma sas tgei? Silsuenter vegn la paletscha dalla mandarina naven bia meglier. Ed aunc ina caussa. Quels coga cocs en las mandarinas. E da quels datti en la clementina per cletg bia pli paucs. E tuttina, il ver star ei Magdalena Mandarina. Ella enconuschan tuts. Ella datti è schon bia pli ditg. Ed è schi vegn migliau en la Svizra bia dapli clementinas, tschontschan tuts plitost dalla mandarina. Ti vesas, las schumalinas ein schon empau differentas. Mo aschia ein è nos gusts. Perquai datti medemamein fans per ina ni per l'autra rumalina. Ni has ti forsa schon ina gada empriu d'enconuscher tgi che ha buc bugen mandarinas ni clementinas? Exact. Also eu conosco propi negin che ha buc bugen ellas. Silmeins schi han bugen cocs. So, i va ussa mintga cas per gost sin egna da quellas co. Senza cocs. Also ina manda Clementina, Clementina. Oh, vus dus. A vus divigiu in bien avon e tochen l'autra ga. Figei flot. Ciao, ciao. Tschüss. Ciao zusammen. Ach, so wollte ich stupend.